Ngatho muno ni undu wa gucoka Rigathi Gachagua o ringi ni akorwo akiumburania uria anjiriirie kurutithania wira na andu hakuhe muno na former president Uhuru Kenyatta before even he was impeached after gukorwo agitaukwo ni mibango ya president William Ruto kuri andu a gicigo giki kia Mount Kenya. Maundu maria Gachagua akorwo akiumburania matiga andu makenda gukorwo makimenya nginyagia makiria. Rigathi akoretwo akiumburania mibango ya president William Ruto, kaundu karonekana kurakaria president Ruto mwenyewe na andu a hakuhi nake. Riu maundu maria Gachagua akorwo akiumbura megie president Uhuru Kenyatta kana andu a hakuhi na president Uhuru Kenyatta before even he was impeached, maundu makorirwo magika makiri mibango mabangagira William Ruto ni undu uria William Ruto ajitie kuoya makinya magutuma ahinyiririe gicigo giki kia Mount Kenya. MP wa hau kabere Kanini Kega ari MP wa kuria Kieni uria wakoretwo akiri wa hakuhi muno na president Uhuru Kenyatta, kuona riria andu mathameire kiama kia UDA we ni akwamire thiini wa kiama kia Jubilee, na niho Gachagua akorwo akiumburania maundu maria magikorirwo magibangira Kanini Kega niguo ku make sure Ruto ndanamaikia nja, tondu ni akoretwo akianjia mibango ya ku make sure ati ni akorwo ageikia Mount Kenya nja. Riu Rigathi akorwo agitariria uria they worked together na andu hakuhi muno na president Uhuru Kenyatta few days after gukorwo makiingira wathanini na Ruto. Gachagua kiuga ati ni akoretwo akimenya ati Ruto ni arageria kumakungia wara, kuona ni akoretwo aki make sure aria othe maracagurwo kuingira bunge ya East Africa gutio na mundu ona umwe wagiriire aume gicigo giki kia Mount Kenya. Gachagua kauga ni akorirwo akigwa thengia wake gukorwo aking'ethanira muno na mundu ta Kanini Kega hamwe andu aria magitigarite mwena wa Uhuru Kenyatta na kiama kia Jubilee nao magithamira mwena uyu ungi wa UDA. Akorwo akiuga ati makorirwo magibanga mibango ya ku make sure Kanini Kega ni aingirio bunge-ini ya East Africa, kuona president Ruto akoretwo aki make sure ni amakungia wara na make sure gutire mundu kuma gicigo kia Mount Kenya wakorwo akiona gaturwa ona kariku.